Hasi ku extended family tambe por yega na remarke pa haya un vergunning, pa por traspasá vergunning pa un hende ku si el a traha 2 dia pa bo kaba komo hulpchauffeur, ta yega na remarke tambe, òf un hende ku ta konosí ku bo tin un relashon kuné, por yega na un traspaso di vergunning. Dia 26 di aprel 2022, nos a trek e maneho in i a introdusí un maneho kaminda ku ta traha a base di lei, loke lei ta preskribí. I durante e proseso aki nos a kana e kaminda a hasi investigashon i nos a logra interseptá vários aktonan ku no ta íntegro, i esei a kondusí ku nos mester a tuma desishon, mirando ku ta ataká integridat di full proseso, ataká integridat di departamento gubernamental, pero tambe ta ataká mi integridat komo minister di transporte, i p'esei mester a tuma desishon abrupto. Sea bo ta íntegro òf bo no ta íntegro. I esei ta loke nos a para p'e. Pa loke ta trata e closed system, kaminda ku permisonan tambe, ku ta patrimonio di pueblo, ta keda den famianan òf ta bai na personanan di eskohensia di un taksista. I den sierto kaso, e ta wòrdu hasta bendí ilegalmente. Siman pasá, mi mester a trek in un vergunning, ku e kaso aki a bai te korte, kaminda un vergunning, ku ta patrimonio di pueblo, a wòrdu bendí, promé biaha na 90 florin i di dos biaha na 75 mil florin. I aki nan ora ku e pagonan no ta wòrdu hasí, i ora ku nan e vergunninghouder nan ta bati na porta, pa asina ku nan informá di irregularidat ku ta tumando lugá, ku tin un kontrakt firmá ku nan mester haya pago a kambio, i esei no ta susedé. Esaki ta un kasonan ku nos a kaba di trek vergunning, pero meskos ku esei, tin algun otro kasonan andando kaminda ku ta yega na un areglo pa bende e vergunning i despues e pago no ta bin. I awor ku e vergunninghouder ta keda sin sako, sin kangreu.